11-нчи гьадис. حدثنا ابن المنكدر عن أبيه عن جابر رضي الله عنه. Бирдагъы асгьаба, шу Жабир айта бизге. قال رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды. Асыры гьакъындан сёйлейбиз. كل معروف صدقة. Бары да яхшы адамлар шу уьйренген, шу зат яхшы деп айтып, динде къабул этеген яхшы зат. Бу орусланы адатларында тюгюл яхшы зат. Гьали барып роза берип, яда бир недир бу банкетный заллагъа барып, гьарам заллагъа барып. Ислам дин къабул этеген адамлар олар яхшы зат деп уьйренген зат, шо барысы да садагъа деди. Гьали биз айтдыкъ чы, къылыкъ янгыз инанмай турмакъ да тюгюл, игитлик де, бар зат да бар. Шолай садагъа да янгыз акъча да тюгюл. Садагъа тилингден сёйлеймисен, садагъа къолунгдан биревге кёмек этемисен. كل معروف, яхшы зат деп айтагъан зат, биревге, уллу адамгъа ерингни берсенг де, шо да садагъа. إن من المعروف, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, дагъы да яхшы затлардан шо садагъа болагъан, أن تلقى أخاك بوجه طلق. Бусурман къардашынга арив, ачыкъ бет тутмакъ деген. Шо да садагъа экенин билмек. Бир-бир адам бар, даим орайып, къачан къарасанг шишген, пашман. Уьюне гирсенг, къачып чыкъма сюесен къайтарып. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта. Муна гьана шулай ачыкъ бет тутмакъ. وأن تفرغ من دلوك في إناء أخيك деген. Гьатта бусурман къардашынга оьзюню алдынгъы кувшиндан алып, гьали бола мавлет, алып шону стаканына тёксенг де, шо да садагъадыр деди. Бир де сеники тюгюл буса, сок да, ичиндеги сув да тёкмеклигинг де садагъа деди. Муна шулай Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам уьйрете, гёресен, боп-бошуна бир зат да ёкъ. Гьар басгъан аватынга да, гьар айтгъан сёзюнге де, гьатта иржайып къарасанг да, Пайхаммар, бары зат ахыратынга къазанч. Сен негетингни, валлагь, муна Пайхаммар уьйретген, Пайхаммарны гьадисинде айтгъан, шо саялы этемен деп эт. Олар къурдашланы арасында, гьали сен бу гьадисни эшитмесенг, олай этсе садагъа болгъанны да билмейсен. Ну, чисто по-братски тёк деймен, шуну тёгесен. Просто намусгъа талашып тёгесен яда. Огъар зувап ёкъ. Муна гьадисни де англап, валлагь, шулай этсе Пайхаммарны суннаты, шогъар гёре негетим этемен деп этсенг, ана суннаты. Негетден барысы. إنما الأعمال بالنيات.